Ыҥырыылаах ытык ыалдьыттар уонна Боотур нэһилиэгин олохтоохторо билиини, көрүүнү иҥэрбит кэрэҕэ сырдыкка уһуйбут, олох киэҥ аартыгар кынаттаабыт тапталлаах оскуола, оһуор дьарҕаа ойуулаах, ураты тупсаҕай оҥоһуулаах иэлэрэ көмүс симэхтээх саҥа дьиэтигэр киирии сиэрэ-туома саҕаланар. Күндү доҕоттор, Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын саҥа дьиэтин аалай лиэнтэтин быһарга ыҥырыллаллар. Саха Республикатын үөрэх уонна билим министрэ Нюргуна Афанасьевна Соколова. Саха Республикатын Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын дьокутаата Владимир Семенович Поскачин. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон аҕа баһылыга Валерий Валерьевич Николаев. Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэрилти тэриллии аҕа баһылыга Петр Анатольевич Савинов. Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын дириэктэрэ Семен Семенович Харбаев. Саҥа оскуола аалай лиэнтэтэ быһылынна. Уруй айхал! Уруй! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Күндү Боотулу нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын саҥа дьиэтин күлүүһүн туттарыыга ыҥырыллар Саха спецмонтаж 95 хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Дмитрий Алексеевич Петров. Улаатуулаах Боотулар олохтоохторо Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ бу биэс сыллаах оскуола тутуллан бүттэ. Ото баҕарыам этэ бу оскуолаҕа сырдык, сылаас буолун уонна үйэлээх буолун уонна элбэх улахан элбэх учуонайдары, улахан инженердэри иитэн таһаардын. Онон баҕарыам этэ бу күнү иһин көрөхпүн оскуола директорыгар Эбэҥ Ивановичка туттарым, көҥүллэ. Маанылаах малааһын ытык мэҥэбилиитин көмүс күлүүһүн тутар Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын директора Семен Семенович Харбаев. Алгыс аартыгын арыйарыгар, уруй суолларын тобуларыгар, айхал аанын аһарыгар, айыылартан анабыллаах, үөһээлэртэн этитиилээх улуу убайбытыттан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран, маанылаах малааһын алгыһын сиэрин ситэриигэ, туомун толорууга көрдөһүөҕүҥ Трофим Васильевич Мироновтан, Бэргэнтэн. Уруйдаатаҕым, айхаллаатаҕым буолуохтун! Чэйиҥ, доҕоттор. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ кирбиитигэр олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах, үй-саас олбохтоох, үүт көлүөктэллээх, үрүҥ аар айыы тойоммут. Үгэр сүгүрүйэр үтүө санаалаах, үөһэ үрдүк айыыларбыт барахсаттар. Эрэкэ-дьэрэкэ олордоох, ойуу-бичик уолаттардаах, аһыныгас амарах санаалаах, аан айылҕабыт иччитэ, аан алахчын хотун эдьиийбит. Улуутуйар улуу эбэлэрбит иччилэрэ, күөх боллох барахсаттар, Боотулуу нэһилиэгин ытык-мааны иччилэрэ уонна бу киэҥ сырдык уораҕай оскуолабыт барахсан иччитэ Дьиэрдэ Бахсыына эһиэхэ уруй-айхал! Айхал Мичил! Күөгэл нусхал! Алыс! Биһиги арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтара көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күн өркөн уустара сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн Холдуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран, ытык тылбытын ылыныахтара, кэс тылбытын кэрэһэлиэхтэрэ диэн көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Эһиги сырдык, ыраас, сылаас тыыҥҥыт биһиги өйбүтүн-санаабытын ыраастаан, ыар баттык санааларбытын киэр кыйдаан, Ийэ куппутун бөҕөргөттүн, салгын куппутун сааһылаатын, буор куппутун бухатыттын. Эһиги алгыстаах санааҕыт биһиэхэ уу дьулайбытынан киирэн, куппутугар сүрбүтүгэр иҥэн, сүрэхпитигэр сөҥөн, уһун сылларга арчылыы араҥаччылыы сырыттыннар. Алаһа бараан диэбитигэр аллараттан аргыр аргыйбатын, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, дьаҥ-дьаһах дьалта хаамтын. Иэримэ диэбитигэр ил-эр олохсуйдун, дьол-соргу уруйаланнын, элбэх ой-мах саҥата чаҕаарыйа чугдаардын диэн эһигиттэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Уонна эһигини ытыктыырбыт, эһиэхэ сүгүрүйэрбит бэлиэтин, аал уоппут иччитин айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбит. Аал уотум иччитэ, бырдыбытых хатан тэмиэрийэ, аан уххан кыырык төбө, күн суорҕан көмөр тэллэх төлөн айах. Үс саха үөскүөҕүттэн, түөрт саха төрүөҕүттэн урааҥхай сахалары биһигини быттыккар хонноххор сытыаран, итиигинэн илгийэн, сылааскынан угуттаан, арчылаан, араҥаччылаан кэлбиккэр биһиги эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Уонна бу өбүгэлэрбит барахсаттар өрүүтүн бэйэ-бэйэлэрин күндүлэһэр маанастарынан тарбахтаах таарыйбатах айахтаах амсайбатах арыылаах алаадьытынан аһатан маанылаан эрэбин. Үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, бичик аллайыҥ. Уордаах күрүөлэһэгэй тойон маанылаа ото сыспай сиэллээхпит үрүҥ сиэлинэн бэлэх туһах ууннаҕан буолуохтун. Бэттэх көрөн мичик гыныҥ, антах көрөн умах гыныҥ. Үөрүҥ-көтүҥ, күндүлээтэҕим, маанылаатаҕым буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, бичик аллайыҥ. Дьэ уонна бу сырдык, ыраас, киэҥ уораҕайбыт иччитэ Дьиэрдэ Бахсыына, эн тиргэл тирэхтээх, бөҕө таакалааттаах, тулхадыйбат тулааһыннаах, өҕүллүбэт өһүөлээх буолан, уһун сылларга бар дьоҥҥун арчылыы-араҥаччылыы турар. Эйиэхэ үтүө-мааны учууталларбыт, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар элбэх билиини-көрүүнү биэрэн, үүнэр үтүө көлүөнэбитин элбэххэ, сырдыкка, үтүөҕэ уһуйан, олоххо бэлэмнээн, олох киэҥ аартыгар таһаара турдуннар. Эн алгыстаах ааҥҥын айыы санаалаах айыы дьонноро тэлэччэрийэн киирдиннэр, эйиэхэ күн санаалаах күн дьонноро тоҕуоруһун уһуннуннар диэн саха малыптаах тылынан ааспат-арахпат гына алҕаатаҕым буолуохтун. Үөрүү-көтүү, үрдүктэн үрдүк ситиһии аргыстаһа сылдьыахтын. Эһиги баҕа санааҕыт өрүүтүн барҕара туруохтун. Саргылаах санааҕыт хаһан даҕаны самныбатын, тускуллаах үтүө суруктаргыт өрүү туругура турдуннар. Айар аартыккыт өрүүтүн арыллан иһиэхтин, суолгут тобуллан иһиэхтин. Ыларбытыгар Уруй Айхал! Айхал Мичел! Уруй Туску! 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 Дом! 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 Дьоно, алгыс баҕа сыаланна, уруй туску, айхал мичил буолуохтун! Олбохтоох олоххут оннун булуохтун, түмсүүлээх түһүлгэ төлкөтө түстэннин, кэрэ кэскилгит кэнчээргэ тиийиэхтин, барыгытыгар этэҥҥэ буоллуну, айымньылаах үлэни! Боотулуу нэһилиэгин бастыҥ түөлбэтигэр мустубут дойдубут дьоно, ыҥырыылаах ытык ыалдьыттарбыт, сылаас ытыспыт тыаһынан уруй-айхал өрөгөйүнэн кэлэр кэнчээри ыччаты үтүөҕэ-сырдыкка кынаттыыр, оҕо дьоҥҥо билиини аартыгын арыйар Боотулуу орто оскуолатын саҥа дьиэтигэр киллэртиэҕиҥ! Ульяна Ильинична Догорова мелодиятыгар Российскай Федерация норуот үөрэхтээһинин туйгуна, Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Мария Семеновна Кемнева тылларыгар Боотулуу орто оскуолатын өрөгөй ырыатын толороллор Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын үлэһиттэрэ уонна үөрэнээччилэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх управлениетын салайааччыта Юрий Васильевич Кынатов. Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Петр Анатольевич Савинов. Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын дириэктэрэ Семен Семенович Харбаев. Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын Кэскил оҕо хамсааһынын лидера Снежанна Сергеевна Егорова. Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тыл барар. Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Петр Анатольевич Савиновка. Убастабыллаах Ньукуна Афанасьевна, Владимир Семенович, Валерий Валерьевич, Юрий Васильевич, Дмитрий Алексеевич аһыллыы кыттыылаахтара, күндү учууталлар, үөрэнээччилэр уонна ыалдьыттар. Бу икки күн боотулларга сүрдээх үөрүүлээх, күүтүүлээх уонна суотталаах күннэр. Ол курдук, маҥнайгытынан бүгүн биһиги боотуллар Николай Афанасьевич Золотарев аатынан икки этээстээх 165 миэстэлээх таас оскуолабыт үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыыта буолар күнэ үүннэ. Оруобуна 20 сыл ыныраа өттүгэр, ол эбэтэр 2004 сылга Боотулуу орто оскуолатын урукку эбийиэгэ аварийнай диэн бигэргэнэн, үстүү, түөртүү сыһыарыллыбыт эбийиэктэринэн 2024 сыл муус устар ыйга диэри үөрэнэн кэллибит. Ону ол диэбэккэ, биһиги учууталларбыт уонна тренердарбыт үөрэтэр, иитэр билиилэрэ Уонна таһымнара үрдүк буолан, оҕолорбут республика эрэ буолбакка, бүтүн Россия олимпиадаларыгар, күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кытталлар, кыайыы өрөгөйдөнөллөр. Билигин саҥа таас оскуолалаах үөрэх араас ирдэбиллэригэр толору хааччыллыылаах оскуола оҕолоруттан уонна сиртэн кэлэн үөрэнии перспективата баарын учуоттаан, 165 миэстэлээх оскуоланы туруорсан уонна Боотулуу оскуолатын тутуутун уочарата ырааҕынан сибээстээн Владимир Семенович улуус сэбиэтин сессиятыгар улууска көрүллэр АЛРОСА дивиденин харчытын суотугар Боотулууга таас оскуола тутарга диэн этии киллэрэн, улуус сэбиэтэ ону өйөөн 2018 сылга изысканиетын уонна бырайыагын үлэлэрэ саҕаланан, экспертизатын оҥоһуллан, тутарга көҥүлэ ылыллан, 2019 сылга бэдэрээччитинэн эмиэ Боотултан төрүттээх Петров Дмитрий оҕо тутуутун үбэ кыратынан, бэдэрээччит көстүбэккэ эмиэ биир улахан проблема үөскээн турдаҕына, Дмитрий Алексеевич сөбүлэспитэ эмиэ улахан хайҕаллаах дьыала буолар. Сорох атынан иэс-күүс тутан, эбийиэкпит бырайыагын быһыытынан быйыл ситэн-хотон бу үөрүүлээх аһылыытыгар бары муһуннубут. Оттон бу кэнники хаалбыт үлэлэри улууспут саҥа салалтата баһылык Валерий Валерьевич оттон кэтэрэн-хоторон оснащениетын быһаарда. Суол туһунан эмиэ бэлиэтээн аһарнаата. Ол курдук Маай Боотулуу суола Владимир Семенович Куккуйунан 2011 сыллаахха тутуута бүппүтэ. Бэдэрээччит Боотулуттан төрүттээх Иннокентий Николаевич директордаах ООО ВВК Тонго тэрилтэ. Онтон салгыы 2021 сылга Боотулуу көтөрдөөх суола тутуллубута. Онон бу баараҕай тутуулар Боотулуу орто оскуолатын, Боотулуу нэһилиэгэр икки этээстээх переселение программанан тутулла турар дьиэ, Сургулуук нэһилиэгин оскуолатын материаллара бу суоллар тутуллан кэллилэр диэн бэлиэтээн аайыктанады. Владимир Семеновичка, Валерий Валерьевичка, Александр Семеновичка, Дмитрий Алексеевичка уонна Иннокентий Николаевичка сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран улахан махталбытын тиэрдэбит. Иккиһинэн, бу оскуолабыт аһыллыытын тэрээһинин өссө биир кырата суох тэрээһини кытары сибээстээтибит. Ол курдук, быйыл Боотулуу орто оскуолата 105 сааһын туолар бэлиэ сыла буолар. Ол эбэтэр Боотулуу нэһилиэгэр Оскуола 1919 сыллаахха аһыллыбыта. Учууталынан Ньурба киһитэ Миронов Николай Ксенофонтович ананан кэлэн үлэлээбитэ. Оскуола маҥнайгы сылыгар 12 оҕо үөрэммитэ. Онтон сыыйа 30 сылга Боотулуу маҥнайгы 30 сылга Боотулуу оскуолата 5 кылаас, 32 сылга 7 кылаас, 60 сылга 8 кылаас, 1968 сыллаахтан Боотулуу оскуолата саҥа объектынан орто оскуола аатын сүгэн чугастааҕы Сургулуук Маҥаас нэһилиэктэрин оҕолоро орто үөрэҕи баһылыыр кыахтаммыттара. Айхалынан алгыстаах уһун олохтон Баҕарабын эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өстөөхтүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну диэн туран, Боотулуу нэһилиэгин махтал суруга туттарыллар Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын депутатыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Үөһээ Бүлүү улууһун аҕа баһылыгар Киһиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр өссө ситиһиилэри, дьолу-соргуну диэн туран, Боотулуу нэһилиэгин махтал суруга туттарылар Дмитрий Алексеевич Петровка. Убаастабыллаах аймах билэ дьонун айхалынан алгыстаах уһун олохтон. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, дьолун-соргуну диэн туран Боотур нэһилиэгин махтал суруга туттарыллар Иннокентий Николаевич Семеновка. Барыта кириллиэхтээх. Бу Хахабыт Республикатын үөрэҕин министрэ кэлэн ордоҕуноттон бу үбүлээһиҥҥэр, киирээһиҥҥэр биһиэхэ үлэлэһиэ, көмөлөһүө диэммит этибит. Бу правительственнай комиссия баарыгар оттон мин экономиканы кытары үлэлэһэммит бу объектарда үлэтэ 234 миллион көрүлүннэ уонна оттон эбии хаччыта көрүллэригэр бу Саха Республикатын халалтатын уонна правительствотын кытары үлэлэһэ дьон. Билигин оттон бу бэйэм эмиэ кэнтиккэ 11 сыл үлэлээбитим он коллективын атыттан барытыгар истиҥник аҕардылаан турарыммыт. Бу эмэ оскуолабыт директорыгар эмэ эмэ үс бес тыһыынча хуумалаах оскуолата 105 сыла туолбут юбилейдаах хууматыгар сертификат туттарыллыбыт. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕин сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын бочуотунай грамотатынан наҕараадаланар Ольга Прокопьевна Боескарова Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын омук тылын учуутала. Баһылыгын бочуотунай грамотатынан наҕараадаланар Любовь Федоровна Васильева, Николай Афанасьевич Долотарев. Долгунов Семен Семенович, Николай Афанасьевич Долотарев атынан Ботлу орто оскуолатын музыкаҕа учуутала. Кэҥ кылаатын иһин Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланар Евгений Иванович Иванов Николай Тэриллии баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланар Анна Захаровна Иванова. Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын алын сүһүөх класстар учуутала. Муниципальнай тэриллии баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланар Иванов Роман Владимирович Васильев Николай Афанасьевич Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын, баһылыгын махтал суругунан наҕараадаланар Ньургустаана Гаврильевна Гаврильева, Николай Убаастабыллаах Ботулу олохтоохторо бүгүҥҥү дьоро киэһэ ыалдьыттара, бу оскуола выпускниктара бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн бу оскуола торжественнай арыллыытынан итиитик истинник бэйэм ааппыттан министерство аатыттан эҕэрдэлиибин. Хас биирдиигитигэр элбэх киһиэхэ бу күн күүтүүлээх күн буолуо дии. Ити истибиппит курдук бу оскуола үчүгэй историялаах, элбэх үтүөлээх үлэһити биһиги республикабыт ааттаах дьоннорун иитэн үөрэтэн таһаарбыт эбит. Инньэ гынан оттон биһиги саҥа оскуолабыт. Бу традицияны тохтоппокко биһиги оскуола үөрэнээччилэригэр элбэх билиини, үтүө иитиини биэрэн, оннук же таһымнаахтык Бу биһиги республикабытын, биһиги дойдубутун киэн туттар дьоннорун иитэн таһаарыахпыт диэн эрэллээхпин. тэрийэргэ үтүөлэрин уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Российскай Федерация үөрэҕин эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ үрдүк аат иҥэриллэр Спиридонова Сардана Михайловнаҕа, Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын алын сүһүөх учууталыгар. Иттэн профсоюһун өрөспүүбүлүкэтээҕи кэмитиэтин холбоһуктаах кэллиэгийэтин урааҕынан учууталлар учууталлара бэлиэннэн наҕараадаланар Ольга Прокопьевна Боескарова, Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын омук тылын учууталыгар. Саха Республика профсоюһун Республикатааҕы кэмитиэтин холбоһуктаах кэллиэгийэтин уурааҕынан үүнэр ыччаты үөрэтэр, иитэр өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Республикатын үөрэҕин эйгэтин бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэннэн наҕараадаланар Клавдия Николаевна Савинова. Николаевна Эргэ үтүөлэрин уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин туйгуна үрдүк аат иҥэриллэр Варвара Алексеевна Неустроеваҕа, Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын үөрэх чааһыгар дириэктэрин солбуйааччытыгар. Грамотой Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Оксана Николаевна Семенова, учитель. Михайловна Спиридонова, учитель начальных классов Ботулинской средней общеобразовательной школы. Образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Николай Николаевич Киселяхов. Извините. Образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Татьяна Васильевна Захарова, председатель. Депутатыгар Владимир Семенович Поскачинга. Күндү биир дойдулаахтарым Боотуллар, Бастоллаах Ньургуна Афанасьевна, Валерий Валерьевич, Петр Бу Шөбай күҥҥэ кэлбиттэрдээн диэн үөрдүм. Ол сыана киһи дьоллоох түгэн ылла маннык. Бэйэҥ тулустубут уонна тохтообут диэн үлэ киирээҕэ дьоҥҥо эппит аҕай этиим. Оттон хас сыл буолар политикалаабытым тоҕус сылтан депутаттыыбын. Ол туларыттан Боотуларга остуол тутуом этэ диэн түргүтү баҕана ыраатта. Гаммати булхаҕа нэһилиэк кэтэхпит. Улахан үтүө күн. Маннык күн аайы оскуола арыйбат. Күн аайы оскуола тутуллубат, сыл аайы оскуола киирбэт да. Оскуола онон улахан дьоллоох түгэн Уонна өтөрдөөх газ үлэттэн тахсыбытын бары бэккэ билэр дэҕэт баҕа ааттан дьон үскүүттэн итибэлиэбил эшетте норуот олугу. Ол курдуктан норуот баҕата баҕа санаатыллар. Юна манна боотулга боотул дьонноох төһөлөөх учууталлара үөрэнээччилэрэ баҕабыттырыллы Москвада Москва үөрэннэхтэрэ. Уонна хаам мета улута диэн өссө 165 миэстэлээх Юна кыра буолуохтаах размера этэ. Улаана тэппиһин буолан билиҥҥи хаҥа ирдэбилэргэ эппиэттиир гына проектын буолан улахан баайы оскуолаабыт кэлэн киһи доҕорун өҕөрүн толору 200 миэстэлээх бу оскуолата кэтии оскуолата маннаар размерда кыралар бу 106 миэстэлээх отой дьоһуннаах туох баар бу Москва тэҥнээх Москваҕа маннык туһунан тураллар стандартына дьоһуннаах оскуола буолтун дьаан үөрдүм бүгүн барыта кэрийэн көрдүбүт. Да, үчүгэй туох баар десантнай доктор. Миэбэлэ барыта баар, оборудование барыта баар. Дьоһуннаах бу манна чуолаан бу мээрэ махтана бүтүрөккө. Дмитрий Алексеевич. Семен Семенович Харбаевка, Николай Афанасьевич Золотарев атынан Ботлу орто оскуолатын дириэктэригэр. Туттарыллар Неустроева Варвара Алексеевнаҕа. Сахабыт грамотата туттарыллар Күннэй Ивановна Харбаева, Николай Бу оскуолатын нуучча тылын уонна литэрэтиирэтин учуутала. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн грамотатынан наҕараадаланар Анатолий Титович Иванов. Бу оскуола хайдах курдук үчүгэйин өссө биир дубара көрдүбүт. Мен элбэх оскуолаларга сылдьыбытым Россиянан. Онно маннык диэн эттэхпинэ, Боотулуу оскуолата ити тугунан барыта баарынан дизайна туолбутунан урукку оскуолалары дьүүт Хорот оскуолатын Кэнтик оскуолата киирэригэр көннөрү кураанах истиэнэҕэ киллэрэллэр этэ. Билигин барыта киэргэнэн, барыта дизайнанан, элбэх баа фирма үлэлээбит этэ, манна хэмэн-хэмэн элбэх үлэни ыыппыт этэ диэн өссө мин сыаналаабытым уонна ити хооруу оскуолаларыгар холоотоххо ити Владимир Семенович эппитин курдук оруобуна оннук качестволаах үчүгэй оборудованиелар кэлбиттэриттэн адьахаан үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ ити интерактивный панель диэн баар дии хас кылаас аайы турар. Ити гыаната 200 тыһыынча, 200-тэн таха тыһыынчалаах. Итинник холобура обычная школа этинниги ылар кыаҕа суох билигин практически. Хаччыта буолар учебникка бар турар. Өлүү учебникпын тылаайылар ер, онон биэрбит хаччыларын барытын учебникка биэрэн иһэллэр. Инньэ гынан эһиги бай-бай оскуола буолан олороҕут. Үрдээх бай оскуолаҕыт аны буолла хас биирдии хас биирдии оҕоҕо на душу населения маннык ырытан көрдөххүнэ иһитиэхтэрэ ыраах вообще атын оскуолалар иһитиэхтэрэ ыраах онон ити бииргэ үөскээбит Дмитрий Алексеевич Петрова эмиэ кырдьык ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын маннык тутааһын оҥорбутугар хаачыстыбалаахтык уонна Бурдук оскуолата маннааҕар куһаҕана суох буолуо диэн эрэнэбит. Хас эйгэтин бочуоттаах учуутала бэлиэннэн наҕараадаланар Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Лариса Степановна Андреева. Үлэтин иһин Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотур оскуолатын арыллыытынан уонна 105 сыллаах үбүлүөйүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салалтатын грамота туттарыллар Күннэй Ивановна Харбаеваҕа Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотур оскуолатын иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччыга. Ортоскуолатын арыллыытынан уонна 105 сыллаах үбүлүөйүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салаатын тын грамотатынан туттарыллар Долгунова Ольга Михайловна, Николай Афанасьевич Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотур оскуолатын арыллыытынан уонна 105 сыллаах юбилейынан Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салалтатын грамотата туттарыллар Марианна Ивановна Николаеваҕа. Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулуу орто оскуолатын арыллыытынан уонна 105 сыллаах үбүлүөйүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салалтатын грамотата туттарыллар. Анна Захаровна Ивановаҕа Николай Золотареватынан Боотур оскуолатын арыллыытынан уонна 105 сыллаах юбилейынан Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх салалтатын грамотатынан наҕараадаланар Айталина Ивановна Копылова. Образование Верхневилюйского района награждается. Петр Гаврилович Константин. Тамара Федоровна Маскарова. Итини туттарыллар Тамара Федоровна Маскарова. Денис хоһоонноох грамота туттарыллар Федора Николаевна Титова. Устиновка. Грамотанан наградаланар Татьяна Васильевна Федотова. Рождается Марьяна Ивановна Николаева. Воспитатель. Грамотой Союза работников образа награждается Иван Степанович Боесков. Семен Семенович Харбаев, директор Батулинской средней школы. Саха сирин методиһа бэлиэнэн наҕараадаланар Евгений Иванович Иванов. Николай Афанасьевич атынан наҕараадаланар Сакак Алла Стюр-Оловна. Николай Бүгүн тиийэн кэллим, бүлүүм ыраас кытылыгар бүгүн эмиэ хааман биэрдим, бүтэн биэрбэт көстүүтүгэр тумустар турсан иһэр курдуккун, тулаҕар күөхчээлэһэй муспуккун, саймархай салгын дыргыл сытыгар санаабын уурабын ардыгар. Ыра санаам, умсулҕанам, итуу өрүү дойдубар күстээх иэйиим ахтылҕанам, күн куруук күлүбэр тулустар турсан иһэр курдуккун, тулаҕар күөхчээлэһэй муспуккун, саймархай салгыны дыргыл сытыгар санаабын уурабын ардыгар. Бүгүн тиийэн кэллим, бүлүүм ыраас кытылыгар бүгүн эмиэ хааман биэрдим, бүтэн биэрбэт көстүүтүгэр тустар турсан иһэр курдуккун, тулаҕар күөхчээлэһэй муспуккун, саймархай салгын дыргыл сытыгар санаабын уурабын ардыгар. Кыргыттар хагдаттаах курдук улахан тэрээһин буолбутун ол иһигэр бүгүн манна бииргэ үөрэммит кыыһым Григорьева Ольга Григорьевна бэйэтэ санаатын этэрэ буоллум. Ол ол отут онон 30 сыл буолан баран манна кэлэн туран өссө сыанаттан туран эһигини эҕэрдэлиибититтэн олус долгуйан туран итии истиҥ махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдиэм. Манна ити тыл эҕэрдэ тыллары санаалары истэ туран санаан кэллим. Бу оскуолаҕа Боотулу оскуолатыгар үөрэнэр тухары үөрэммиппин барытын туһаҕа таһаарбыт эбиппин диэн. Ол курдук оччолорго лекция аахпыт убайым Никита Девич Архипов лекциятын истэн уонна оччолорго история уруогун биэрэр Любовь Федоровна Васильеваҕа история үөрэнэн история идэтин баһылаабытым. Ол чэрчитинэн билигин историк идэтин ыламмын историяны хайыннарар, өйдөбүллэри харыстыыр эйгэҕэ үлэлээбитим алтыс сылыгар барда. Онтон Ульяна Ильинична Доҕорова, Уйбаан Степанович Уйбанов убайым музыка уруогар үөрэппиттэриттэн тэптэрин буолла. Кэлин культура эйгэтигэр уһуннук үлэлээбитим. Культура министр холбуйааччытыгар тиийэ ол эмиэ баар суол. Николай Николай Васильев киһилээхэ спордунан дьарыктанаммын билигин күн бүгүҥҥэ ыллы марафон сүүрүүтүнэн дьарыктана сылдьабын. Онон туох баар манна учууталларбын көрөбүн Элеонора Хименовнаны, Мария Миновна баар буолуохтаах. Онон тус барыгытыгар туох баар ис сүрэхпиттэн махталбын тириэрдэбин. Уонна инникитин даҕаны Боотулуу оскуолата оҕолору таһаара туттум. Бүгүн эттилэр 92 оҕо үөрэнэр диэн иһиттим дии. 160 миэстэлээх оскуоланы 70 оҕону хардары гынан эппэтиэххитин баар буолла. Бара кыттыһан. Махтал туругун туттарабын Иванова Евгения Ивановнаҕа уонна Савинова Клавдия Николаевнаҕа. Кыраайы үөрэтиигэ Бастакы таһааттарбыт кинигем буолла. Бу Саха Республикатын өйдөбүнньүктэрин өйдөбүнньүктэрин улахан энциклопедиятын таһаарбыппыт. 105 экземплярынан маны үөрэммит оскуолан директорыгар кэлэн хэмэнэс туттарабын. Манна кэлэн оҕолорго биир сыллаах стипендия, 10 тыһыынча суммалаах стипендия туттараары гыммыппытын анаһаас бүтэрбит оҕолорго туттарыҥ диэн эттилэр. Онно бука мин стипендиям культура эйгэтигэр ананан эһэм Ырыа Ыстапаан аатына буолара буолуо, онон анаһаас бэйэм кэлбэтэхпинэ хардыбыкканан тиксэрэн культура эйгэтигэр бастакы көрдөрүү оҕоҕо 10 тыһыынчалаах премия туттарыам. Выпускниктарын аатыттан эҕэрдэлиибит. Быйылгы үөрэх дьыла биһиги кылаас бүтэрэр сылбыт. Олус интэриэһинэй сорудахтардаах уонна умсугутуулаах уруоктардаах буолуоҕа. Олус астынабыт уонна үөрэбит маннык улахан, киэҥ, ыраас, сылаас оскуолаҕа үөрэнэрбититтэн. Саҥа үөрэх дьыла үтүө иэйиини, саҥа доҕоттору, элбэх билиини аҕаллын. Биһиги бары ыарахаттары туораан, кыаллыбат үрдүк ситиһиилэри ситиһиэхпит диэн эрэнэбит. Кэнэҕэски кэскилбит сырдык, эрэллээх буоллун, хас биирдии үөрэх хаамыыта биһигини хайаан да ситиһиигэ тириэрдиэҕэ. Үөрэх-билии аартыгын арыйбыт, сырдыкка кэрэҕэ уһуйбут маҥнайгы учууталбытыгар Анна Захаровнаҕа, биһигини үөрэтэ сылдьар учууталларбытыгар, бүтүн оскуола коллективыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баргытыгар дьолу, доруобуйаны уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Нөрүөн нөргүй оскуола айымньылаах эйгэтигэр. Николай Афанасьевич Золотарев диэн дьиҥнээх дьиҥинэн ньууча киһи ол Антоновка ньуучата манна кэлэн Эриһэҕин холкуос председателинэн анатан баран оборона хаппааһын түҥэтэн дьону хоргутун өлөрбөтөх киһи улуу киһи ыналаабыккыт онно мин Владимир баһылыгар даҕаны баррикада кытта турбуппут кини Долгунов аатын биэрди мин ону Долгунов аатын улахан тэрилтэ биэрдибин ону Золотарев аатын биэрдиэн ыстатыйабын таһаарбытым Роза уруйбута миэхэ махтанан онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин эһиги мин санаабын батыспыккытыгар бары буоларын уонна бүтэйдии туттарабын ону барбытым кэннэ үтүөкэннээх да кинигэлэри кээспит эбит диэн махтаныаҕа миэхэ. Церковьтан хас метр тэйиччитэ барыта ыйыллаайда. Локацията барыта баар. Тугун макет оҥорго идеально олохтуох баар. Ну үчүгэй баты мин хана бар. Оскуола үчүгэй буга сал саҥаллаана этиэмэтэ ол оскуоланы ол икки оҕо 19 сылаа киирбит буоллаҕына 23 24 25 сылларга алта оҕо бүтэрбитэ. Онон булан бу юбилейга эһиги хайда көтөр аалла дии саныыбын. Школа бастакы выпуһун 100 сылла юбилейа. Бу быйыл дигинэ. Отанам yok. Ол дигинэн улахан улахан юбилей, ону алта оҕо бүтэр онтон түөрт киһитэ. Николаевта Николай Николаевич Николаев, Олимпий Николаевич Николаев биллилэр учууталлар. Бу Вархол школатын бахты билээбиттэрэ. Уонна Филипп Иванович Корякин оттон биһи үөһэ бүлүүтүн халайбыт киһи кэмҥэ райисполком председателэ биһи школа Усакуакка үбөчө туча халайбыт биллилэр педагог. Ити түөрт киһи булу алта киһиттэн такка такка Булата оскуола улахан продуктивный үлэлээбиттэр. Күүбү bir сыллаахха маһын кэрдэннэр, мас кэрдэннэр 23, 24 сылларга икки оскуола тутуллар. Ол тутуллуу буллаҕына ол аҕабыт дьиэтин балаҕаны көтүрэн ыланнар, ол оскуола эбэннэр үрдэ улахан учуутал баҕа тутуллуттаана. Тылгыны оҕолор манна үөрэммиттэр элбэх кинээс кэһиигэ уонна өлбүттэрэ. Онтон биир сыллаахтан хагалаан мас эмиэ эбии нэһилиэк үрдүнэн хомуйуу буолан хомуйанна бу манна чугастаҕа маҥастаан улуутта тутаста кэлэннэр саалын усап диэн маастардаах манна интернет этип биэн аас миэстэлээх хеттон биэс миэстэлээх интернет етик тулурда. Ол интернет етик буоламан школа улута аас класс школа үһүөн Ол оскуола бу кэлин көтүлмэ, быйыл былырын иһин курдук. Оскуола буолан Онтон 69 сыллаахха табиһи уонна бэһис класс күнүнэр таппыт тантаманны үөрэн көтө көспүппүт. Аҕа оскуолаҕа дьэ кыра класс хаамай дьэ илгилэн хайдан турдаҕына би Семен Герасимович класска сиин Иона Дайныс Айнисмат халтарын сүдэ улахан суол киирбитэ. Умайы биһиамай таталлар усталбыт классы уху кемлер. Онно бу манна олорчу үшлаттан биир самый кыдьаҕас суол кемлер бастат иктан мехайна бар. Биэн сыллаах бу юбилейный класс халаяччыта кэлэн манна. Биэн сыллаата кини биһиги устарда. Билигин Петрская үлэ ветерана уһун кэмҥэ Бүлүүтээҕи педколледжка преподавателлээбитэ, онно билигин пенсия Ол кыман сиргэ хэнэ үчүгэй кирдэ сиргэ олохтоох бэйэтэ. Бэйэтэ кинилэр кипсиэҕэ. Онон буллаана дьэ бу иккитинчэ 125 сылларга бу хаҥа таас суол киирбитэ, конечно, үрдээх бэлиэ. Бу бағалары лоққы киирбитэ бу былайын истолоханын тыныхан ада Үлэ оҕону манна, конечно, манна нэле халқата усталлар бар үскөлләрнә, конечно, бу оскола киирдэ. Онно токе пикелу үөлеге киирдэ. Билген ол түөрт оскуола мас оскуолан, конечно, биле саастара тулан, конечно, көбүлэнне кайны эргерне бизин басы чахчы улахан бетон таас оскуола тутулута биһи бу бага туолла ден этиэпин надо. Онон буллана туох терпин мен дигинен документ кийбитне национальный архив документы официально хабгатым неше справка бытын. Борто оскуолта ахыллыбыт күнэ 19 сыл алтынньы бастакы күнэ диэн. Ата алтынньы бастакы күнүн аайы Боотулуу оскуолатын коллектива бэйэтин төрөөбүт күнүн билиэхтээх. Васильев ааҕарга махас көҥүлэ. Олоҕор омоҕой төрүттээх, үөһэттэн үргүйбэт үрүттээх, түҥ былыр үөскээбит боотулуу, ааттыын да аатырар дьиҥ улуу. Былыргы кыһараҥ олоххо тиксэрэ да буолуо тобоххо, ону ол диэбэккэ турунан инники хаамтаҕа сорунан. Сайдыыга тардыһыы баһыйан, ыччатын дьылҕатын аһыйан, үөрэх киэҥ аартыгын таллаҕа, оскуола аһар кыах буллаҕа. Дойдутун тоҥ кырыа кырыһын, олохпут дьарыйар кылыһын утаран хорутан бардаҕа, бастакы сиэмэни уурдаҕа. Ол буола сайдыыны биэрдэҕэ, 105 сыл чэлкийэ ирдэҕэ. Дьэ баһаам ыччаты үөрэтэн, ыттаҕа кынаттаан көтүтэн. Бүгүн саҥа дьэ дьэндэйэ, өссө киэҥ сайдыыны эрэйиэ, ыччатыҥ үөрүнэн үөрэниэ, дойдута киниэхэ эрэниэ. Максимова билиллэр учуутал, биллэр методист учуутал быйыл апрельге аҕалан саах класс халаяччыта, онно киниэхэ туох баар дөрүгүтэ, туох баар үчүгэйи баҕан тураммыт киниэхэ үчүгэй кытаанах дөрүгүнү, олоҕо дьолу соргуну, барыта үчүгэй буоллу, кыла кытатыҥа ортотат диэн тураммыт үчүгэй билэхтиибит. Үтүө мааны күнүнэн оскуолабыт саҥа дьиэлэммитинэн эһиэхэ итиитик истиҥник махтанабын уонна эһигитини эҕэрдэлиибин. Тыл биэрбиккитигэр махтал уонна оттон этэргэ дылы бу киэҥ уораҕайга актовай саалабытыгар эмиэ дьон имбиир баар, ол аата истиҥ, кэрэ-мааны тыллары истэр уонна ылынар баҕалаах дьон элбэх. Барыгытын көрөн үрдээҕин үөрдүм. 1984 сыллаахха биһиги оччолорго баараҕай улахан оскуолабыт аартыгын үктэнэн биһиги сүүрбэттэн тахха кылаас оҕолоро Мария Николаевна Федотова кылааһыгар үөрэммиппит. Оччолор оччо кэмнэртэн бу Элеонора Семеновна биһиги начальнай кылаастарбыт учууталлара бүгүн тиийэн кэлэн олороро үрдээх, биһиэхэ эмиэ үөрүүлээх. Оннуттан ити билигин буолбут торжественнай чааска үрдээх элбэх киһи үлэлээн бу Владимир Семенович Поскачиммыт биир дойдулаахпыт, аҕа баһылыкпыт баар буолан оччолортон ити тыл киирэн бу сылларга оскуолабыт тутуута кэнники сылларга эмиэ тэтимирэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күн буола турар. Инньэ гынан бүгүн маҥнайгы кылааска киирбит биэс оҕо историческай кэмҥэ киирбит оҕолорунан ааҕыллаллар буоллаҕа дии. Уонна уонна бүгүҥҥү күҥҥэ бу биһиги суруйааччыларбыт, сахабыт тылыгар үлэлии сылдьар дьоммут-сэргэбит, уоннаттан билигин бу салайар үлэҕэ сылдьар сэргэх ыччаттарбыт күн бүгүн биһиттэн эмиэ үөрдэллэр. Онон бүгүҥҥү үөрэнэ сылдьар оҕолорбут өссө эбии элбээн, сайдан, аны уон сылынан республиканы аатырдар дьон буолуохтара диэммит биһиги бэйэм тус бэйэм эрэнэбин. Оскуолабыт дириэктэригэр Семен Семенович Харбаевка туттардаҕым буолуохтун. Бу чороон тойон чороон быһыытынан кэрэһит буолан бу биһиги бүгүҥҥү киирбит бу киэҥ, сылаас уораҕайбыт өрүү сайдыылаах ыччаты эн вот билигин туох салайааччы быһыытынан бу оскуоланы киллэрэн үлэлэтэҕин, инньэ гынан оскуолабыт чэчирии хайыннын диэн знаковай чороон боллун. Иккис бэлэҕим буллаҕына бу учууталларбытыгар, талба, мааны учууталларбытыгар, барыгытыгар бары бииргэ түмсэн чэй иһэргитигэр сервиз уонна маны тэҥэ бэйэҕит көрөҥҥүт остулубуойгутугар ааспыкка эмиэ иһит оҥорбуппут. Ону салгыы бу оҕолор аһыылларыгар чороон, кытыйа, чаас хахалыы иһиттэн аһыылларыгар сертификат. Ону тэҥэ бу сервиз Хардана Михайловнаҕа чэ туттарыаха бу аамай активнай оскуолабыт учууталыгар, начальнай класстар учууталларыгар чэй иһэргитигэр сервиз уонна сертификат. Оннуттан аттан санаан ааһыам этэ биһиги учууталларбытын Бүгүн бу залга мин сүгүрүйэр, ытыктыыр учууталым, миигин бу кэрэ эйгэтигэр уһуйбут киһим, бэйэм ото кыратык эмиэ талааннаахпын диэххэ уруһуйдуур, ону чочуйан биэрбит мин ытыктыыр учууталым Алексей Алексеевич Николаев баар. Киниэхэ бэйэм бу оскуола үлэҕэ киирбитинэн оскуолабыт 105 сылынан уонна оттон буолаары турар учуутал күнүнэн итигистиҥник эҕэрдэлээн тураммын сэмэй бэлэхпин туттардаҕым буолуохтун. Алексей Алексеевич Элеонора Николаевнаҕа Анисимоваҕа махтал, билигин аҕалан биэриэм. Оннотон учууталларбыт бары көрөн олороллоро хайдара биэһи туруораллар дуу, үһү туруораллар дуу диэн хайдар оннук чувство баар эбит. Инньэ гынан барыгытыгар махтал буоллун. Бу икки күннээх бырааһынньыкпыт сүрдээх өрө күүрүүлээхтик аастын. Барыгытыгар доруобуйаны, бу бырааһынньыкпыт туһунан дэлби кэпсээн, элбэх киһи биллин, бэйэҕэ страницаларгытыгар суруйуҥ, бары дьоллоох буолуҥ. Махтал! Анатолий Анатольевич Максимовка. Махтал сурук туттарыллар Анатолий Анатольевич Богданов. Махтал сурук туттарыллар Лариса Васильевна Тимофееваҕа. Күндү Боотугун нэһилиэгин олохтоохторо ыраахтан чугастан кэлбит биир дойдулаахтарбыт. Ытыктабыллаах ыалдьыттар Владимир Семенович уонна үөрэх министрэ Барбучун Тааттатылбыт буолуо Нюргуна Афанасьевна Валерий Валерьевич. Оскуолабыт айымньылаах үлэтин кэрэһиттэрэ оскуолабыт үлэтигэр күндүтүк актык үлэһиттэрбит уонна ветераннарбыт. Ытык-мааны төрөппүттэрбит Боотуун нэһилиэгин олохтоохторо Үрбэһис үйэ саҥатыгар балаҕан дьиэлээх сырдык үрэххэ тардыһар, ааҕарга суруйарга баҕалаах Боотулуу улууһун ууһун Үгэн сахата, олоҥхоҕо эрэ ойуулаан көрбүт таас оскуолата, оскуолатын дьиэтэ Үрбэ Билис үйэҕэ Боотулууга аһыллыбыта 105 сыл буоларыгар дьэ киирэринэн, өр күүппүт, өрөгөйдөөх күммүт үүммүтүнэн, барыгытын оскуола коллективин уонна үөрэнээччилэрин аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Уонна өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин Боотулуу оскуолатын бочуоттаах үлэһитэ бэлиэ туттарыллар. Российскай Федерация үөрэҕин эйгэтин бочуоттаах үлэһитигэр, Боотулуу орто оскуолатын математика учууталыгар, Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Боескаров Иван Степановичка. Диэн бэлиэ олохтоотубут. Бастакы нүөмэрдээх нагрудной знага удостоверение туттарбыт көҥүллээн уһун кэмнэргэ Боотур тускуутун салайан кэлбит уонна математик үлэлээбит Иван Степанович Боескаровка. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунугар Алексей Алексеевич Николаевка Боотулуу орто оскуолатын бочуоттаах үлэһитэ бэлиэ туттарыллар. Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунугар Варвара Афанасьевна Бултахова. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Элеонора Семеновна Анисимоваҕа. Анал аат хаһаайыныгар Алексей Петрович Герасимовка Тарылар Данил Федорович Даниловка Тарыллар Ил Түмэн государственнай мунньах депутатыгар Владимир Семенович Поскачинга. Саха Саха спецман Боотулуу орто оскуолатын махтал суруга туттар. Дмитриевич Петровка. Өссө мантырарыппын мыйдаан долгуйдум. Бу оскуота тутуллуутугар уол кэлэн биэк оскуота тутулунна. Онон бастатан туран суолун орбут территорияларга Тонгуо хааччата местериттэ Викентий Николаевичка, уонна хуогаҕа Владимир Семеновичка өссө төгүл махтанан бириэхэ. Олохтоохторун Николай Афанасьевич Золотарев аатынан Боотулта аҕы орто оскуола коллективын, ветеран учууталлары, үөрэнээччилэри, убаастабыллаах Владимир Семеновини, оскуола директорын Семен Семеновини, баһылык Петр Анатольевиһы бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн ис сүрэхпититтэн сүүрбэһис выпустар ааттарыттан эһигини эҕэрдэлиибит. Уонна мин бүгүн Бүлүү улууһуттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ илдьэ кэллим. Ол курдук бу оскуолаҕа үлэлээбит Евдокия Петровна, Александр Алексеевич Васильевтар көрдөһүүлэрин толорорбун көҥүллээҥ. Эһигини оскуола саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирбитинэн, оскуола үбүлүөйдээх сылынан тус бэйэбит аатыттан итиитик истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баай историялаах, дириҥ билиилээх, энтузиаст учууталлары, кыһамньылаах үлэһиттэри кытары таһаарыылаахтык биир тэтиминэн үлэлээн-хамсаан ааспыппытынан киэн туттабыт. Араас хайысхаларынан үрдүк көрдөрүүлээхтик үөрэнээччилэрбит тустарыгар сырабытын ууран үлэлээбиппитин бэлиэтиэххэ наада. Оскуола истиҥ көрүҥүн, ис-тас көрүҥүн тупсаҕай оҥорууттан саҕалаан, үөрэхтээһин хаачыстыбатын үрдэтиигэ элбэх үлэ барбыта диэн сыаналыахха сөп. Үөрэнээччилэр уонна учууталлар улууска, республикаҕа, бүтүн Россияҕа НПК, Олимпиада араас көрүҥнэригэр спорт хайысхатыгар үгүс элбэх ситиһилэннилэр. Семен Семенович эйиэхэ көҥүллээн. Тыл барар. уонна туох диэн продакшн диэн. Ону основной манна Клаус и мультикта, например, сочетание 3D уонна 2D. То есть основной геройдарын 2D-шный гыналар, уруйдулар. Онно онно текстура бар. То есть художниктар үлэлэр аҕыйах бер. Походка. Хас биирдии киһи барыта походка тараана дуо? То есть бу ыксаан иһэр киһи, здоровый киһи, хатыҥыр киһи, кыра киһи барыта араана хаампыта. Ону уруһуйун дьиҥнээх оскуолатын курдук персонажка массаны көтөрөхүнэн. То есть жас хааман яхна оскуола кадыгын массатын чувствует. Онтуотан кыммата специально баттах анимациятын оҥорорбут, специально туспа программа оҥорбут. Туспа программиста. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, учууталлар, олохтоохтор, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бу коллективте туруорсуу буолуохтаах уонна түмүн бэйэм оскуолаҕа манна тоҕуон эттэҕэ кэлэн бараммын били дьэммин профсоюз председателинэн уһуннук үлэлээбитим ол дьон итинник туруорсуулары элбэхтик уруһуйалыыбыт. Онтон араас тохтор баар барыта этиилэр киирэллэр этэ холобура дугунда барар турун диэххэ диэн атынында кандидатура киирэллэр этэ. Онтон буоллаҕына үлэлэһэн баран нэһилиэк тугу миинэтин эмиэ билиэххэ наада диэн нэһилиэк уонна үгүс тугу уопсай тугу ити билиҥҥи тарҕанар мессенджердэринэн бассаап тугу итиминэн аһаҕас туох ити оҥорбуппут үлэлэһэн баран инньэ гынан улахан үгүс норуот санаатын истэн билэн билиҥҥи уусалта төйөн театр кириннэ. Онтон кырдьыга даҕаны Николай Афанасьевич Золотарев бу Боотулуу нэһилиэгэр уникинигэ кэлэн Мария Степановна өҥөлөрө суох сүҥкэн улахан. Ону биһиги бу билигин кэм ирдэбилинэн хас оскуола аайы билигин музей диэн баар буолар буолла, школьный музей. Онно эҥин көрдөрөбүтүнэн хобары кэлэр кэнэҕэски күлүмнэргэ үгүс оҕолору билигин упуростуу ыыттахха орто көлөнө билбэт диэххэ наада. Кимнээх хайдах дьоннору үлэлээн ааспыттарын, ону биһиги учууталлар, оскуола үлэһиттэрэ музей через уонна хаастаах көлүөнэ дьон иитэр өйдөтүлүнэ элбэхтик кэлин ыыттахпытына кэнэҥи биһиги көлүөнэ ыччаттарбыт бу кинилэр иннилэринэ кимнээх хайдах үлэлээн ааспыттарай, хайдах оҕолорбуттарай уонна туох буолталаах буолтун нэһилиэк буолталаах кылааты киллэрбиттэрэй диэн кэлин кинилэр бу биһиги биллэрдэхпитинэ иҥэрдэхпитинэ кэлин көлүнэргэ эмиэ оннук салгыы итин быстыбакка бара тура диэн саныыбын. Эдиэски династия диэннэ туохха киирэр хайаан даҕаны дьиҥинэн туохха бата эппиэттиир онно буолталаах. Бу диэни билигин үөрэх министрэ Ньургун Афанасьевна кытта кэпсэтэн баран көрүнэ педагогтар баалар прямой линиянан диэн буолбут. Ону Хайыы итинник биһиэхэ элбэх туохтар бааллар династия Николаевтар, Боисковтар. Маннык курдук дьоннорбутун биһиги бириэмэтигэр эпкэ хайаан туруорсан уонна тылбыт үлэлэтэхпитинэ, онтон дебакааммыт уонна үйэтитиигэ даҕаны үлэлэр эмиэ баҕайыахтара диэн толкуйдаахпын. Боотулууга оскуола сэбиэдиссэйинэн ананан кэлэр. 30 сыллаахха Габышева Мария Степановнаны кытта ыал буолаллар уонна оскуолаҕа ликбез тэрийэллэр. 31 сыллаахха Боотулууга маҥнайгы артыалы Саха СССР 10 сыла колхоз тэрийсибитэ Николай Афанасьевич. Оскуолаҕа оскуолаҕа үлэтин таһынан колхозка председатель, суотчут үлэтин толороро. Өлүүтүн таһаарбатаҕа. 1949 Бемон колхоз сылларга колхоз ревизионнай комиссиятын председателэ. Биэн сылларга начальнай оскуола дьиэтин туттарар 1952 биэн сылларга биэн миэстэлээх биэн сылга биэн миэстэлээх интернат дьиэтэ учууталы уопсайдара. Бу манна курдук бырагаммарамма манна биир ылар көҥүллэннэр. Оттон хорохтор итинник ылаллар да. Аны бу курдук бараммы ой бу дьиннэр бу маннык ылабыт уонна иккилиинэн уурабыт. Түргэн бааты иккилиинэн уурабыт. Бу манна биир орто иинэ очко. Да, оннук. Ол иһин биир киһи маннык бүгүн мен үчүгэй бат үлэһитэ аны туга продуктивный бат үлэлиир результаттаах биһиги университетке буоламмыт билэбин оҕолор тиһин шаг будущего постоянно үһэ бүттэн үксүн бу бот оскуотун ионов бу Евгений Иванович оҕолор тахханна туохтуллара көмүскүүллэрэ хайгалаахтарынан бу бу биһиги туохха үс саастан таҥа диэтин ресторация надо табако топ надо памятник биһине интибине хар сатакпытына итинник туран холо кини уонна тохтиана сүтэ биле государственный тоққа киттэҕинэ харыспалаах буолла охрана бар кини ити аҕата Афанасий Николаевич Макаров бэйэтэ туо леппет хаҥалас ол кини ол кини онтон төрүттээн диэн буолбатахтан ол үчүгэй батым онтон таҥа дьип бар билиилээх таҥа дьип ол биһиэнэ холон курдук үчүгэй батым онон хаалар була өссө үйэтэ диинэн былыргы тутула диэн көй 11 сыл буолан үөскэ баар буолбута Үөскэ баас 70 сылын устатыгар төһөлөөх бадьа тутулла биир да бар манна. Тэллэй булан, эмэх булан, сыбайты бу умна сылда суол диэн сыбайты уллан үтүмэ бар. Уллан алта ол туту хайсыбатын я холо кучулорго хайдах хайсыла туталан дибәтен нады. Бу холо бигине кәлети окопа туакту трансфер кахам оскола эми тима бу так тура хин тура тура. Итоктан хин он төте хумматы сүйнан соктурда. Төһөлөөх туох клуб та буола диэн төһөлөөх киини көрбүт буола и туота сүүһэн бөҕөтө. Үрдүнэн оказывается ити киһи оҥотторун үһэ тииппит. Төрүттэрбит не көмүлэтилэр. Мин прямой өбүгэлэрим не талар элбэх киһи. Оны ол силах бile оҕо наһыйла хаалбытын көрбүтэ. Отурбута оннун хотурбулан кулларбыта оҕо. Бу били туга дьиҥэр түнэбиэ дууба, оны баллаана бу биһиги оккутун түүтүбүтүн үөрэтэн Иван Чарпыкап диэн баҕаты уруйбутуна Емельян Пугачев бу кыттыбыт Баакы Лотуров диэн быраатын кытары манна кэлбиттээх эһиги өрүбүн улахан ону улахан государственнай туохта буйдаахты тэбили казах суохтар казах Золотарев Николай Афанасьевич, Мария Степановна Габышева сиэннэрин, оҕолорун, хос сиэннэрин аатыттан бу маннык махтал сурукпутун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Уважаемый Семен Семенович, педагогический коллектив Батулинской, Батулинской средней общеобразовательной школы имени Николая Афанасьевича Золотарева. От имени детей, внуков и правнуков Николая Афанасьевича Золотарева и Марии Степановны Габышевой выражаем искреннюю и глубокую благодарность за присвоение имени Николая Афанасьевича Золотарева в Батулинской средней общеобразовательной школе. Это решение не только увековечивает память о выдающемся человеке, но и вдохновляет новое поколение на достижение и стремление к знаниям. Ваш труд и преданность делу образования делают мир лучше, и мы искренне верим в вашу работу. Благодаря вам память о наших родных будет жить в сердцах учащихся, а их успехи станут достойным продолжением наследия Николая Афанасьевича. Пусть и достижения. Спасибо за то, что сохраняете эту важную память и передаете ее следующим поколениям. День из Он Николай Афанасьевич, Мария Степановна, начальный, начальная школа, начальный класс учителлары болаларын быһыытынан биһиги аймахатыттан начальная школа учителлара кэлин бэйэлэрин үлэлэригэр туттуохтара диэн сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Сана үүнэр ыччатын сайдар суолга салайдын диэн түмсүү. Бу история хаалар тэрээһин кыттыылаахтара, биһиги ыалдьыттарбыт. Ото бу Николай Афанасьевич Мария Степановна туһунан биһиги бу оскуолабыт арыллыытыттан саҕалаан элбэх үтүө тыллар иһиттибит. Кинилэр олохтон историяларын сэгэтэн аастыбыт. Уонна билигин бу биһиэхэ кини аата иҥэриллибит биир сүдү түгэнигэр муһуннубут. Үлэтигэр требовательнай, эппиэттээх, умсугутуулаах үлэлээх, хамнастаах киһи творческай ис хоһоонноох үлэни үрдээҕин диэн бу биһиэхэ салайан кэллэ. Кини туһунан элбээн диэххэ сөп, биһи оҕолорбут оскуолабыт кини салалтатынан аан дойдуну, Арассыыйаны кэрийэн бу Боотулуу кыра оскуолатын оҕолоро араас научно-практическай конференцияларга кыайыылаахтара буолаллар. Бу Саха сирин Герой ФК туга методист Якутии диэн нагрудной знагы иҥэрдилэр. Баарын үрдүк санта биэрээри ылбыт Методист Якутии вручается Иванову Евгению Ивановичу, учителю географии Батулинской средней общеобразовательной школы Верхневилюйского улуса за многолетний и плодотворный труд, личный вклад в развитие системы образования Республики Саха-Якутия. Евгений Иванович, бу биир кыра да наҕараада туһаҕа. Биэрбиттэринэн кинини күүскэ ардынан биэрэххэйин. Дириэктэрбит Хэмэрэмэлэри киниэн сааны кэтэрдиэҕэ. Уонна маны уһуктубаппын. Инне баар уонна Женяна Евгеньевна киэннэрин кинигэлэрин бааллар. Кэлэн библиотекарнар кэннэр урукку начальник спутунан үөскүттэр ааты билигин авахтаны өйдүүр. Өйдүүр өйдөөх туруорумун сыабын хитиһэргэ өйдөөх дьоннортон дьулурда кини миэхэ да тырапаттан саҕа болор. Бастакы оҕолор Казаҥҥа баран кыттыбыттара. Аны итэ охсүттэ. Казани его киһи Москваны лапытыр. Билигин Санкт-Петербурга диэтик Мария бу сэринэн сигаретин наһаа үчүгэйдик хурбутун көрөн бараммын хайан Мария бүтэһик кылларыгар бу биһиэхэ били соседкам Тамара кыыһыгар кэлэр буолбута. Онно кэлэн олорон алтыһар этибит. Кини диэн эппитигэр ол дакылаатын бараммын мин ол сыл бараммын аахпытым Чирээскэ ааҕыыга уонна миэстэлэспитэ наһаа астыммыта уонна дьэ эһиил эмиэ диэтэ даҕаны ол киэһэ ороһуттан кэлээппин эмиэ уже дакылааппын хаалаатым диэн дакылаат бэлэмнээбитэ. Хайа били дакылааппын хайаста, били оҕобут хайаста диэн мин оттон чиэһинэ этэбин үлэм онон манан элбэҕинэн арааһынайынан аралдьыйан хаалыахпын сөп буолма Евгений Иванович халайан кутугунатан кыттыым элбэх. Эппитим, глобуспут кэлэн турар, Акулина Михайловна аймахтара биһи бары география кабинетын тоҕус глобус бэлэхтээбиппит. Аа, бу юбилейга уонна эмиэ туох три в одном баайы принтер. Да, оны поднимаем. Аҕам уонна ийэм ааттарыттан Золотаревтар дьиэ кэргэттэрин бука барыгытын бу умнуллубат түгэнинэн итиитик истиҥҥэ хаалларыыбын. Мин тоҕо таҕыстым диэтэххинэ, бу Мария Степановнаҕа Николай Афанасьевич мин аҕабын үөрэппиттэрэ. Начальник класска Мария Степановна үөрэппитэ. Уонна ылана доскаҕа тиийбэт үһү папам. Вытекай үһү. Ол иһин ньирпэбин манна олордон үөрэтэр доскаҕа уруттарар үһү. Онно наһаа үчүгэй этэ уонна суох Золотаревтары наһаа үчүгэйдик саныыр этэ уонна кэлин үлэһит буолан баран олох коллегалара буолбута ааһа буоларбыт. Бу ийэм 90 оҕону төрөтөн 9 оҕону ииппитэ. Онтон булана аҕам буоллаҕына эмиэ Төрдөргө сыл үлэлээбитэ уонна чохчохпүнү ол кэрии кэмигэр ийэм хоргуйууттан быыһаабытын иһин кинилэр кэпсээччилэр саамай үчүгэй салайааччы буолан бу элбэх киһи тыынын харыстаабыта диэн уонна уопсайынан ордук наһаа үөрдүм биһи бу сонун истэн баран наһаа күүппүт түгэммит этэ. Үөрэҕи, дьолу, соргуну. Онтон Капиталина. Иккис миэстэ оҕо маладьыас. Кэрэйки Капитолина. Снежана. Снежана. Оҕо маладьыас олох. Хаһыс миэстэ? Тадын. Евдокимова Галя. Кудашев Алгыс. Уонна Константин Спиридонов өссө салгыы оҕолорун эмиэ маннык үөрэтэрин иһин киниэхэ эмиэ махтал сурук биэрэбин.